বানৰ কবলত পশ্চিম কাৰ্বি আংলং। হিয়াহ পোৱা নাই কপিলী নৈ জলপৃষ্ঠ বৃদ্ধি। জলমগ্ন হৈছে বিথুং ৰেংথেমা সমষ্টিৰ ফাংটেং ফ্ৰাং কলঙামুখ আদি অঞ্চল। আগন্তুক পৰিষদীয় নিৰ্বাচনক লৈ যথেষ্ট আকৰ্ষণীয় হৈ উঠিছে লুম্বাজং পৰিষদীয় সমষ্টিত। পৰিষদীয় মনোনীত সদস্য সীমা ৰংহাংপীৰ টিকট প্ৰত্যাশীৰ তীব্ৰ দৌৰত। নমস্কাৰ, ষ্টুডিঅ'ত মই পৰকজ্যোতি শৰ্মা। এতিয়া পাইছোঁ অসমীয়া প্ৰাইম টাইমৰ বিতং বাতৰিলৈ। ভয়ংকৰ বানৰ কবলত পশ্চিম কাৰ্বি আংলং। হিয়াক পোৱা নাই কপিলী নৈ জলপৃষ্ঠ বৃদ্ধি। ক্ৰমাৎ জলমগ্ন হৈছে বিথুং ৰেংথেমা সমষ্টিৰ অন্তৰ্গত ফাংটেং ফ্ৰাং, কলঙামুখ, ৱাকান্তা, জালপৰা আদি অঞ্চল। এতিয়াও বিপদ সীমাতে আছে কপিলী নৈৰ বান পৰিস্থিতি। ক্ৰমাৎ বাঢ়নী পানীয়ে বুৰাই পেলাইছে নৈৰ দাঁতি কাষৰীয়া অঞ্চল। চৌপাশ কেৱল পানী আৰু পানী। সাগৰ সদৃশ হৈছে ভয়ংকৰ বানত। বিথুং ৰেংথেমা সমষ্টিৰ কেইবাটাও অঞ্চল এইদৰে প্ৰবল বানত বুৰ যোৱাত বিপৰ্যস্ত হৈছে জনজীৱন। আশংকা চকুৰ নিদ্ৰা হৰিছে বানপীড়িত ৰাইজ। এনে পৰিস্থিতিত সমষ্টিটোৰ ফাংটেং ফ্ৰাং, কলঙামুখ, ৱাকান্তা, জালপৰা, চেণ্টাৰ বিথুং আদি অঞ্চলৰ 12টা বানপীড়িত পৰিয়ালক পৰিষদৰ মুখ্য কাৰ্যবাহী সদস্য ডক্টৰ তুলিৰাম ৰংহাং তৰফৰ পৰা খাদ্য সামগ্ৰী যোগান ধৰে। মুখ্য কাৰ্যবাহী সদস্যগৰাকীৰ এই কাৰ্যত শলাগ লৈছে বানপীড়িত ৰাইজে। টংকাপামৰ পৰা কেলভিন টেঙৰ ৰিপৰ্ট, কাৰ্বি নিউজ। আগন্তুক কাৰ্বি সাহিত্য পৰিষদৰ নিৰ্বাচনক লৈ যথেষ্ট আকৰ্ষণীয় হৈ উঠিছে লুম্বাজং পৰিষদীয় সমষ্টিত। 10জনৰ হিচাপ অতিক্ৰম কৰা বিজেপিৰ টিকট প্ৰত্যাশীৰ দলত আছে বৰ্তমানৰ পৰিষদৰ মনোনীতা MAC সীমা ৰংহাংপী। মহিলাৰ স্বাৰ্থত থিয় দিয়াৰ প্ৰতিশ্ৰুতি দলীয় টিকট প্ৰত্যাশীৰ মনোনীতা সদস্যাগৰাকী। বেটি বাচাও বেটি পঢ়াও শ্লোগান দিয়া বিজেপি দলে ক্ষমতা তথা আবণ্টনৰ ক্ষেত্ৰত মহিলাক যথেষ্ট অগ্ৰাধিকাৰ কৰা পৰিলক্ষিত নহয়। 26জনীয়া নিৰ্বাচিত সদস্যৰে গঠিত চৰকাৰখনতো কেৱল কাছে ৰংপিপিৰ বাদে কেৱল পুৰুষ সদস্যহে পালে অগ্ৰাধিকাৰ। তেনেস্থলত মহিলাৰ স্বাৰ্থত থিয় দিয়াৰ প্ৰতিশ্ৰুতিৰে ৰাজনৈতিক ক্ষেত্ৰ উমাল কৰিছে মনোনীত সদস্যা সীমা ৰংহাংপী। ৰাজনৈতিক ক্ষেত্ৰত, সাংগঠনিক ক্ষেত্ৰত যথেষ্ট অভিজ্ঞ সীমা ৰংহাংপীয়ে এইবাৰ সমাজৰ উন্নয়নৰ স্বাৰ্থত আৰু বিশেষকৈ মহিলা উন্নয়নৰ স্বাৰ্থত লুম্বাজং পৰিষদীয় সমষ্টিৰ পৰা প্ৰাৰ্থিত্বৰ দাবী কৰিছে। সাধাৰণতে মহিলাক অগ্ৰাধিকাৰ দিয়াৰ ক্ষেত্ৰত আগ্ৰহী দেখুওৱা বিজেপি দলে কাৰ্যতঃ কি পদক্ষেপ গ্ৰহণ কৰে, সেয়া হ'ব লক্ষণীয়। Si tulo, 1989 aningkan pensi neli ke electoral politics along mane kacherapdunlo. Lasi dak jasemetpet Lumbajong alongsi neli klem kedamlo lapen ke neli klemrap abangphu bangphi atum an atum sitame, la neli non anta mane alangtum pensi klemraplo. Atok anu ta neli Lumbajong si kaghuri le he. Lapen ke akaprek kaprek adim ta dam. Puthot sitame jasemetpet ke daksi concentrate lo. Arlo aphan abangke neli ke ha 86 pen ta so-arlo aphansi klempilo mati. Lasi so-arlo atum akeduk kesung neli chini. So-arlo do atum, alangtum kelong nangji a-rights kelongdunde, so-arlo atum aphan penang an society pen lapuson a, mane son klem mek, son klemno laso abadha ta do, lahai kadokave sitame neli theklong pen ma, kene ka so-arlo atum aphan kachijinso thetan. Amatsi neli KNC ta amahang patheklo, mane so-arlo atum tame isi jakong chepathe nangpo, itum ase chepadodun nangpo, itum akeduk kesung a-problem mukha pesol ponji aphan. Pen ke jasemetpet abangke decision making ke ajat mane political heri alongsi do, government alongsi do, so-arlo atum punoi khei aphan punoi akerap piji pute halaso decision making body along dodun nangji, lasi neli ke decision making body along dodun long nangji pu kamatha pensi politics sun dodunlo lapen ke khei aphan lapen so-arlo atum aphan kerap nangji neli daito lo pen chematha si. Rat ari asong chepa-okdun ke lalo, mane netum KNC klembom ahut sitame netum chetheklonglo. Mane so-arlo atum aphan ke kaiketa, mane discrimination do, mane kelang rok dahai dolo hai. Pen so-arlo atum aphan kaike sitame mane, ajat mane pine kipi nangji, kipajir nangji ason along sitame sopinso atum si mane halaso decision making along ke kaita ke kedo. Si sopinso atum abangke netum so-arlo atum aphan akerap nangji aning do tahai lo mene seta halaso ahut abangke mane matha pon krangpo longdunde. Lasi lahai atum emethang so-arlo atum aphan cherapji pulo tangte halaso decision making body longdun nangji pusi neli mane non election seta, electoral politics along ta neli participate dun nangpo pensi vanglo. Lasi aphrang AICC along dolo lapen ke non BJP lo. Si non BJP keklem kedam abangke neli theklong ke mepik anlo, mane ning samjin, non ilitum la, ilitum kadokave ta theklonglo, Karbi Anglong Autonomous Council non dobom Doctor, ilitum a-CEM Doctor Tuliram Ronghang kehai alangli chepadukpiklo development kevanji aphan, lapen vanbomlo, non het jong sitame Karbi Anglong along, lahai, pine, veterinary college ta hoi, pen ke, pine medical college ke already kedotanglo, son thakthak si forest college ta hoi lahai dopiklo alangli kematha apot, si lahai kadokave ta mane, ining samjin pensi dengpon si laso party ke helo non abangke theklong autonomous state kali pusitame autonomous state a-power ateng si non Karbi Anglong ke dobomlo. Lasi mane neli abang laso BJP a-party aphan abangke neli non, neli kangsam ke dolo. Jasemet, rat aphan nanglitum a-channel a-through pen neli si a-message kipi kangtung abangke lahelo, neli Karbi Anglong arat aphan choningrilo je ilitum jongsi development lapen ke ilitum jongsi chingthur nangji pulote non labangso BJP, non kevangji, tarik 8 labangso election along BJP aphan, vote pahai pen, vote pi pen pahai nangpo, anke angsusi a-development abang itum abang. Lapen ke laso along mane non i-development mane jasemet pen itum keduk kelak arat aphan abangke akerap ke dopiklo. Alam, akerap dopiklo non, self help group atum aphan ason lapen ke, hala, individual ta lahai, pine laso, Orunodoi scheme ta lapen ke self help group atum aphan ason ke, 25,000 aphrang pilo, non 50,000 pilo. Jo lasonsi mane pine an dolang pen ke halahai, gas sitame akejoi ta pilo mati. Lahai ta dolo lapen ke son thakthak si hala keso ke kelang aphan ta, pine piloma Atal Amrit Yojana ta ho lahai, tame pilo mati, longponlo lasi lahai, havar sai longponlo lasi neli abangke laso alamthe aphuthak matha pensi Karbi Anglong arat atum aphan non kevangji tarik 8 abangke ke-ongdung a-vote anuttin sitame, matha pon pensi itum, mane la Lumbajong pelo kadokave a-mosti along sitame, pehai ponsi lahai avarsai cho-en nangpo pusi. Klem nangji ason do-olang he, kave pu aphan kali, si neli methang mas sitame theklonglo Karbi Anglong jasemet Lumbajong along abangke klem nangji do-olang. Lasi neli ta lahai klem aphan si mane matha ponlo si, jasemet Lumbajong arat aphan chopuji abangke neliphan, jongsi ticket nangpidetlo pute nangpahainon, neli nanglitum aphan kadokave atum aphan mane neli un-an ke neli nangklempiji aphansi neli bor-i ponpo. News Desk Report, KAT News. সংগ্ৰামৰ ক্ষেত্ৰৰ পৰা ৰাজনৈতিক পথাৰলৈ অগ্ৰসৰ হ'ব খুজিছে কাৰ্বি এক্স ৰিভলিউচনাৰী ইউনাইটেড ফৰামে। DPCK কাৰ্যালয়ত মংগলবাৰে আয়োজিত সংবাদমেলৰ জৰিয়তে এইদৰে বক্তব্য সদৰি কৰিছে সংগ্ৰামী সংগঠনৰ নেতৃত্বই। বিজেপি দলীয় টিকট প্ৰদানৰ আহ্বান ৰাজ্যিক হাই কমাণ্ডাৰক। চৰকাৰী শান্তি চুক্তিক লৈ অহা ছয় সংগঠনৰে নেতৃত্বৰে গঠিত কাৰ্বি x revolutionary United ফৰামে আহি থকা কাৰ্বি স্বায়ত্তশাসিত পৰিষদৰ নিৰ্বাচনত ছয় প্ৰাৰ্থী থিয় কৰোৱাৰ সিদ্ধান্ত লৈছে। এনে পৰিস্থিতিত বিজেপি দলীয় টিকট দিয়াৰ আহ্বান কৰিছে সংগ্ৰামী সংগঠনৰ নেতৃত্বই। লগতে সংগঠনটোৰ নেতৃত্বই মতামত প্ৰকাশ কৰে যে ৰাজনৈতিকভাৱে আহিলেহে তেওঁলোকৰ অনেক কেডাৰ তথা সদস্যসকলক সহায় সহযোগ কৰিব। আনহাতে বৰ্তমানৰ বিজেপি EM তথা MAC সকলেও নিৰ্বাচনত থিয় হ'বলৈ পুনৰ বিচাৰিছে দলীয় টিকট। এনে পৰিস্থিতিত কাক দিব দলীয় টিকট অথবা কাক নিদিব বিপাঙত দলীয় high commander. So election along nelitum song throk pen ta bangso election along parjapdunji aphan nelitum kerap Karbi Ex Revolutionary United Forum ahin pen ta bang throk abangphu jabang atum aphan nelitum chetoidunlo, lapen alanglitum BJP aticket hangdunlo bangso election along kachelangdunji aphan. Lasi nelitum pini nanglitum aphan laso alam athe aputhaksi pachini ponji je nelitum kachetoidun la bang throk abangphu aphan ticket pipon pen, BJP atum ticket pipon pen labangso election along kepahaiji aphan choningri ponlo. Nelitum ticket kehangdun abangphu atum aphan ticket nangpipon pen bangso election along pathudun longji aphan si nelitum alanglitum aphan choningri lethotlo. Bang throk ke lason helo, aphrangsi eri bang nang nelitum a chairman lo jalo, P Dili, alangli Pradip Terang taipu, alangli ke 26 Duarbagori penlo. Laso dun vangthupo 25 Nilip penlo. Ladak abang ke nelitum kanelo, jabang lo mata, Binaram Singna, alangli si Nilip pen hangdunlo. Lapen thu vangthulo, eri Korkanthi, Korkanthi pen abang ke Mister Dera si hangdunlo, lapen Rijak Dera si hangdunlo, Wellington Tip Phangcho ta pu, lapen ke ako Howraghat alangli si hangdunlo, Longni hangdunlo, lapen ke Phuloni along abang ke hangdunlo, ilitum kachinghon KNLF along apongchun abang Thong Teron mate Rupsing Teron, lapen ke Borjan along abang hangdun thulo ilitum Tokbi Sangho, Riso Tokbi, Habe Tokbi si alangli chethang, lapen ke, lapen Langpher along dolang, itum Kerap along lo, aphrang ke UPLA along a General Secretary lo, ake hai Longki Bey, Vin Bey ta pu alangli, Lamchong. News Desk Report, KAT News. সময় চাইছো মানে যে বিৰতি। আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। Kanch Water. বিৰতিৰ পিছত পুনৰ বাতৰি মজিয়াত। আগন্তুক পৰিষদীয় নিৰ্বাচনক লৈ তৎপৰ হৈছে আঞ্চলিক ৰাজনৈতিক দল ASDC। মঙলবাৰে ASDC প্ৰতিষ্ঠা দিৱসৰ লগত সংগতি ৰাখি নিলিপত উদ্বোধন কৰে দলীয় কাৰ্যালয়। নিলিপ পৰিষদীয় সমষ্টিৰ অন্তৰ্গত চকীহোলাৰ পৰা চিলনীজানৰলৈকে যিমানখিনি ৰাস্তা ঘাট হোৱা দেখা গৈছে, সেইবোৰ ASDC কাৰ্যকালত কৰা পৰিশ্ৰমৰ ফল। বৰ্তমান বিজেপি শাসকীয় দলে শুকান মাছ এটাও আনিব পৰা নাই। ASDC কাৰ্যকাল উদ্বোধনী অনুষ্ঠানৰ উপলক্ষে আয়োজিত আৰু ASDC Nilip পৰিষদীয় সমষ্টিৰ সভাপতি মইচন টিছৰ পৌৰোহিত্যত অনুষ্ঠিত সভাত ASDC কেন্দ্ৰীয় কমিটিৰ নেতা কাংথিৰ বে এইদৰে মতামত ব্যক্ত কৰি তীব্ৰ সমালোচনা কৰে শাসকীয় বিজেপিক। সভাত 8 জুনত অনুষ্ঠিত পৰিষদীয় নিৰ্বাচনত ASDC দলৰ প্ৰাৰ্থীক বিপুল ভোটত বিজয়ী কৰাৰ সন্দৰ্ভত আলোচনা বিলোচনা কৰে। ইপিনে আন এটা আঞ্চলিক ৰাজনৈতিক দল APHLCৰ সন্দৰ্ভত সাংবাদিকৰ দলে কৰা প্ৰশ্নৰ উত্তৰত প্ৰাক্তন পৰিষদীয় কাৰ্যবাহী সদস্য চিংনত ক্ৰয়ে কয় যে নিৰ্বাচনী বৈতৰণী পাৰ কৰাৰ ক্ষেত্ৰত APHLC দলে আগ্ৰহ প্ৰকাশ কৰিলে মিত্ৰতা কৰিব পাৰে। ASDC amahang patheklo. Laso arni ketalon alogot pini nelitum dak party office aphrangsi laso aputhak si mei dolo, lapen ahok pen abangke election campaign ta nelitum kepangchenglo. ASDC asong aphan penang an atum abangke isi family asonsi chethan alam karjulong, lasi halatum aphan mane nangli pen, mane ASDC asong lake ahok karjap asong binong pu nangli isi message piji. Lahelo, ASDC abangke rat aphan kachari pon asong binong, ha kecheng pen nangtum aphan neli pachini-ikpo. Lasi kechengsi sitame ASDC amahang thekdet pen ke itum Karbi arat atum aphan hemphek le longle pusitame kangthur atovar, hojakota pu, Axomiya pen pu, Karbi arat atum cherok tok atovar nelitum japon. Lapen nangchesong bom vangbom pen nelitum MOU an ke sign longlo. MOU power pen ajok nelitum sakori bakori kadokave pilonglo. Sitame non chetheklonglo itum sakori si. Mungkin neli thanlo inherent subject itum LP school a teacher, la-an ta ilitum appointment chepilongledetlo. Kaprek kaprek department abangke batlo. Lasi ilitum rat along ponji lahai pen rat atum chini, pen nelitum sakori kepidang atum ta neli ahut kepilok ta kom se kom ta bang koi kep do. Alangtum chini, nelitum tangka, poisa ini besi pi. Athe atum ke kejon nam thekthe ta bhara neli kepidun long. Lason atum se. Pen dak neli along ajat akesung tame neli arjap lake nang rat si chini. Apotsi neli pini an tame abangke itum ASDC pen hai ponji aphan abangke pini labangso amei pensi cherai ponlo. Lapen dak neli along abangke non ke si hai vek po. Tangte hala JI Kathar kaningje ASDC ke kijutlo pu aputhak pilo pen nangli pu-ik ke? JI Kathar aphan nelitum pen thanlo ke. ASDC mane self help group ason group chethak rai pu ke election apathu ke hai neli lo na kachingrum nangji pu alam pensi nelitum JI Kathar ba chingki chingvai apong apong social media along klang. Ta election nanglero apor ke kroikredet titi. Non election nanglero apor abang alang ta pulo lake. ASDC pen chingrumre latum ke NGO ta ho, latum ke jut alo ta ho. Lasi alang kopi aphan ke nangji damne. Lasi nelitum matha nangkoklo ba Tuliram Ronghang mata ningje do do. Je JI Kathar abangke pu do nangtum chingrumre, tangka maha nangpadordunpo election. অন্যহাতে পৰা বিতৰ্কিত ৰিপৰ্ট। আজি অসমীয়া প্ৰাইম টাইম বাতৰি ইমানতে সামৰিছোঁ। ধন্যবাদ।